apammatag. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagsaran ti Paktorya pagtrabahwak, bakit? Isu ang kapilitan, mangkita ak iti sabali a pagtrabahwak. Kasano nga rodan lakay? Imbag ano at damasarakam at agos. Imbaga ti katrabahwak, nga adda kanumang lukat a Paktorya ije ilimi. Ije kami nga mapan agaplay. Paktorya ti? Paktorya kanu ti noodles. Padasan mi, barang maawat kami. Sapay ko mga rod lakay. Tani, kasanon ti pagbiag tayo no awanin trabaho. Sapay nagado ti anak ta. Ay, uwan nga rod. Sapay la ko mga rod bakat, tamaawat kami. Ay, kaasimat dagiti ubing nubilang. Apay anala daw ka manen asimangpat. 4:30 ti dismissal yo. Ngam anya ti orasan. Kwananang, da kami nga minti naglinis iti rumi. Sa adayong mati pagadalan, nagnaak pa'y. Dayta kat tijak kayat kan ka. Naglaing ka nga agrason. Kadalan kan tupay makitam. Ha? Apay nga taaka na yun na pagungtanak ni nanang. Katpad no mati pagpagak. Anya pa'y latar aramidam. Inka agsukatan ta sublatem to'y adim tadda papanak. Darasam! Wananang, inakon. Mabayag ka din ni tatang ije na pananna, nanang? Mabalin, ngamin, urayan na numaala itinagaplayan na trabaho. Agyan ka din ni tatang ije ilita? Kat agyan tayo mo dito ili tayo, nanang? No lakit di taag permanenten ton, sumurot tayo ije lugar da. Ijay tayo matan nga agnaan. Kasanon di pa nagadan mi? At damat pagadalan ijay. Umalis kayon ton ijay. Imbag ijay taasidag tayo iti pagtrabahuan ni tatang nyo. May mayat ijay, tas asidik ti pagadalan ngam dito'y nanang. Dito'y, adayo ti pagnaan amapan iji pagadalan. At tagayang plano yu amapan ijay lugar nila kay mao anak ko. Wan tatang, imbag ijay taasidag ti pagtrabahuan ni Arman. Ken asidag ti pagadalan dagiti uping. Ay na maikawa kamin to kininanang yo, no awan kayon ditoy. Saan na bali tatang? Tagbati pa'y nilablin ditoy. Tapno adakad kadwayo. Ay, imbag no sana kumarayo jay ubeng no mapan kayo. Di na maipapilit ti kayat na tatang. No iso timbagak, iso ti masurot. Isu ah. Imbag lang nga ibabaon mimat kininanang yo. Un tatang, para luto, aglaba ken aginaw matan. Iso ti mabati a para dalos dito'y balay. Kunaklakit din no mapan kayo amin. Nadamag kumat apumanaw ka no dananang mo dito'y lugar tayo. Tasurutan da ni tatang mo iji lugar da. Uray siyak sumurutak tumat. Jak lakit di kaya tagbati. Nangag ko ti saritaan dananang mo kun nanang ko. Ibati da ka kano, tapno adda kadwa da lulo kan lulam. Ha? Pudno ka di dahi taan ang ngag mo. Apay nga ibati dak ditoy. Di mo ka di kaya ti agbati ditoy? Sigurado lakit di akailiw ko ida. Nang rona numabayag ajak makita ida. Ay, di dahi tanto ti bagam ka ni nanang mo, tapno di da ka ibati. Apay nga taasyak tinapili ni nanang nga ibati. Nagado kami mat nga agkakabsat. Dinak nga takay kayat. Apay nanang, ibati dak kano inton mapan kayo ijay lugar da tatang. Kat, anya ko man mabati ka. Imbag lang adda katulungan da lolo kon lolam ditoy. Nilaangan manang. Wano ni ading ko ti ibati yo. Apay asi katag desisyon. Ti kayat ko ti masurot.
Saan kat ati kayat mo? Jak kayat tagbati, nanang. Sumurot ako, mamat. Adu tayo unay, kat kurang ti pagplete tayo. Adayo ijay. No agplete tayo amin, kurang ti kwarta tayo. Sana bale, ta sumurot ka inton umay atawan. Apay asyak tinapili yung ibati, nanang. Di nagkadikay kayat. Ay unay kan, tila sasawag. Ingka kidi agluton, no di mo kayat ti makaraman. Oh, apay ngagsangsangit kang aglutluto. Kayat mo ka diti agbati ditoy. Inton mapandananang ijay lugar datatang. Diyak kaya ta? May mayat ijay lugar datatang atas asidag ti pagadalan. Jakmat kayat agbati, manang. Ngam sana kayat ni nanang nga sumurotak. Agbati ang kano. Ano sa mo na? Sumurot kan tumat la siguro. Amang ano kaungat na kaninanang, nagpapilit mo ti kayat mo. Nagbayagmat nga unayan ti makatawan. Sakbaya sumurotak. So, sige ano saklatan? Tapno di nagkagura ni nanang. Ay, si Kalabli, agsingsingpot ka dito yan. Ang mga nuintun awan kami kat day tagbalbalog tar aramidam. Panawandak lang arudan. Kastupay lang, ti bagada. Oh, apay adi ka sumungbat. Dinak ka dinangag. Nangag ko. Nagbastos kan nga ubing. Dayta ka di tinsorokan ka, Nagalas ti ugalim. Kayat yung iti dagiti kakabsat ko nga miti siya. Gaputa siya ti kalaadan nga anak yung. Kasasao ka. Nagbastos kan. Dumdum nga gakmat, nanang. Anya nga'y kumati ibagak. Ay, mala. Umay na kami itulod. Tabagkatam dagiti daduma akargami. Tasaan mi amaawit. Apaya ka na yun ka naliday. Kailiw ko ngamin dagiti kapamilya. Cora. Saan mo ngamin ida pampanunutan tapno day mo ida kailiw. May kawak launay. Taawan dagiti kakabsat ko akaidak. May sa ngamin ti siled mi. Jay baby lang ti kaida ni nanang itibangir asiled. Dalolo kan lola mat iti sabali asiled. Kasta ka di? Ay, kasi kamot nga ron. Ala, umay kakit di. Inta makiay ayam iti volleyball. No agmay sakalaang ditoy, ad-ad nga agliday ka. Sige man nga rod. Barang mailiw-liwag ko tiliday ko. Wan, mailiw-liwag mo dayta. Nang runa no agay ayam tayon. Ala, umay kakit din. Ay, nailat to'y bunkhouse apagyanan tayo, bagat. Intun awan trabaho ka. Intayo mga ramid iti kalapaw tayo, tapno may mayat. Wen sa lakay. Nagmadimot dito Tamay-may sa ti paglutuan. Kan may sa ti banyo tayo kat nagado tayo. Huwag nga rod. Ay, awan trabaho mi intun bigata. Intayo man kindi kitaan ti bakante alote, iti asidig ti kalsada. May mayat sa ngagpaiso lakay. Makagarawak iti husto no kabukbukudan tayo ti kusina kan banyo. Sana balay, adumati kayo iti masakupan ni tatang ko. Isunti pangalaan iti mausar. O ala, intayo amin kadag iti ubing. Tapag titinulungan tayo adalusan, sakbay nga ipatakder ti basit abalay. Ay na, agtal na kayo anak ko. Agtitinulong tayo kitdi, tapno madalusan to'y lote. Mayat nga paiso dito'y apagbalayan, tatang. Isungarod adito iti napilik, tamayat. Asidag iti pagadalan. Ken asidag mat iti kalsada, apag naek, amapan iti trabaho. Hoy! Sana magaling-galay kayo dito. Saan nyo ako kuha dito? Hindi kukuha yun, ti magbalayan nyo. Adayo ngamin ije masakupan mi.
palubusan na kami kuman. Sana mabalik! Alang arod, anak ko. Pumanaw tayon ditoy. Tatang mon saman sinang iparit nga agbalay kami ijipatad. Nagimot kayo. Apay ngamin, no iti masakupan nyo ti pagbalayan nyo. Ada yung ngarod ko na ni tatang ko. Jak amo ko ni tatang Isu ti kasarita, sana siyak. Agbalay kami laang matijay. Saan mi mo't atagi ko ang tidagayo? Saan yung agpay sungalaan? Ang amno at agbalay nga kada kami. Oh, kasanon? Ay, kasta ka di? Wen, kasta ti kuna ni tatang ko. Pagbalayan ka no ti kakabsat ko day jay. Ay, kasta ka di? Kung nangamin ni tatang, abasit ka no abalay ti aramiden mi. Saan ka no mata konkreto? Uray pay. Kasano ngay no agbalayan dagiti kakabsat ko. Ikatanyo ka diti kalapaw yo. Baroka, nabayag ka din nga agtrab-trabaho dito ipaktorya? Uwan tata, hindi nang lukat dito yung apaktorya. At daakon dito eh. Madlaw ko, kat nasingpat ka nga agtutubo. Nagagat ka pa eh. Kasta ko maamin nga agtutubo. Saan mo tata? Narigat lang amin ti agpalpalastog. Tasang sa nga ili akla dito eh. Uray sa nga ili ka. Tasan ka matabarumbado. Akas iti dadumang agtutubo. Ngamin, dagiti agtutubo dito eh. Makibarkada, ken agbaluglaan ti amuda. Ayun gayam Baroka. Kasano ka anak ka umay dito lugar may? At da kalugaran mi anay kamang dito eh tata. Isu tinangawis kanya. Nagdagsan dagiti ginatgatang ko. Dadapay 25 kilos abagas. Marigatan nak ang mga wit. Nana, marigatan kan samet. Ay, uwan barong. Nadagsan taad nga min bagas. Siya akong ti mga wit iti bagas. Taasidag kami mat iti bank house, nana. Ay na, agyaman ak unay barok. Anyay tayong tinagan mo? Roger, nana. Nagtrabaho ak iti faktorya. Ay na, imbag man barok. Dito'y kat ado ti agtutubo nga awan trabaho da. Tinaganak da ti agtrabaho. Kasta ka di, nana. O sige, tapagkatakon da itabagas aginatang yo. Saan ka di asa nga ili ka ditoy? Si Kakumboy? Sa nga iliak, ngam sa anak akumboy. Tinulungak lang ni nana, tanadagsan dagiti awit na. Inawit mo ti karga ti sabali a tao. Kumboy ti awag iti dayjay, saan ka day? Saan mo adisturbuan ta tinulungan na? Apay, no si ka, maawit mo ti maawit na? Kaya't nakadimot nga itulod no nadagsan ti awit ko? No agpada kami iti kadakkel. Maawit ko ti kargam nana. Basitak tayo ngamin kag. Ay na, sa anak amamati nga itulod nak no dakkel kan. Imot ken paidam ti puliyo. Saan mat? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Naipaiday, apamatag. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan kami mat nga imot nana? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Apay nga ta, ako na nga imot ti pulimi. Apay anak pa ulimag ka. Nautob mo ka di apod no timbaga. Jak amo ti ibagbagayo, nana. Sige, aglisi ka nga rod di tadanan. Tamag na ni manong mo anak awit iti bagas. Di mo ibaga ako kwayo manen ti dalan. Jemot na simpot abaro tinang itulod kan ka bakit tinangtanam ka di? Saan lakay? Disnudo mat anang itulod kanyak. Nakitkita nak siguro dito'y bank house. Talagaan na simpot day abaro bakit?
Nagagat ije pagtrabahuan mi. Kayat mo asawan. Amamom da iti abaro? Kanayon ko ang makita ije paktorya. Saan amatagtagari? Nagagat. Nasingpat nga rod at talaga no kasta. Intulod nakpay nga rod. Hun nga rod bakat. Manmanon tikas diya nga agtutubo. Pudnot ako namlakay. Nasabat mi ni Jared aputot ginang iparit nga agbalay tayo iti solar na. Kat inumsinakit din ni Roger. Di lang nagbainan day diyang ubing. Inumsina ti may sa abaro. Masurunak kadagi di apuli. Paidam da. Ay, bakat. Nadamag mo ka din. Natay kano iti aksidente ti kaanakam ije lugaryo. Anya? Asino ang kaanakak? Jay driver nga anak ni manang mo. Naidumpar kano ti lugan nga iman maneho na. Tanag maneho anabartag. Anya? Ay unay matan tigas-gasat ti kaanakak. Ubing pailaang amnatayan. Lakay inak nga rod ije lugar mi. Inak matkitaan ti kaanakak. Ay katun kaasimat da bayaw kan abirat. Ay, nasapa a pinanawan ti anak da. Mapanak inton bigat. Agsubli ak tukalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Noawan ko matrabaho ka, mapanak mat. Kasano nga'y dagiti ubing, nudwata amapan. Siyaklatan ti mapan lakay. Narigat mat no panawam dagiti uping. Nang runak at babasit tapay. Awan ti kadwada lakay. Saan ka siguron analiday itanya? Ta nakita mo ni nanang mo, Lovelyn. Kasano ko matipan nakakita? Kadyak pa'y matnapan ijay lugar da tatang ko. Anya? Kayak mo asawan? Saan nga imay ni nanang mo dito'y balayo? Nakitak mo't ijay natayan. Naramanak pa'y nga rod jay tinapay nga insangpot na. Anya? May iliwak kadakwada. Itatas imangpet. Di pa'y nagpakita kanya. Nagdiretso gayam ijay natayan. Gapo nga tatadadalolom kan lolam ijay? Di dakintugot ijay natayan. Tasyak tinagbati nga agpakan ka dagiti baboy. Aso, manok kan pato. Kayat mo ka di tamapanta ijay natayan? Bambantayak pa'y matilot-lutok a binugbog akanan ti baboy. No panawak, amangan no makapuurak. Kaasi ka mat. Di ka pa'y makapanaw iti balayo. Amom, ijay balay mi. Ninanang ko ti akin trabaho kada kita. Di na kumaayayan, Cora. Ngad-adda makariknak itiliday. Kaano nga ta mariknak ti pamatagda kanya. Patpat ganda ka mat siguro. Naira na lang adi na nasangot ti may dito balayo. Ta ijay natayan tinapanan na. Siguro maladingit anak laang. Tapirmi nga iliw ko kadakwada. Adadamat gayam iti asidag. Di daman lang nagpakita kanya. Apay analiday ka, apok. Umadan iti bakasyon iti pagadalan, lolo. Mabalin ka di mapantaag pasyar iti ayan dagiti kakabsat ko? Ay, sige inton makaurno nga kiti pagpliti ta. Agpasyar taman nga agpaiso iti lugar datatang mo. Sige, lolo. Agat-gatang ni nanasyon iti ledangan kan ledag. Inak to agala. Tailakok kan kwa na. Tap nga damat pagplete. Sige, apok. No nagaget ka lakit di ama panagala. Makaurnong ka iti kwartam. Walolo. Awisak ni Cora. Tap no adakadwak amapan ijay taltalon. Mala, makaammo ka, apo. Imbag ka na sabat ka, Cora. Oh, awisan ka kuma. Tama pantaagala iti bisukol kan ledangan.
Ilako ta ka ni nanasyon. Ay, wan ngagpayson niya. Aglakla ko ngagpayson ni Nana siya ni kabisera. Kayat na nga ta? No, ado ti maala ta? Kayat na siguro, Taka na yun mat nga agpakabisera. Agurno ngak ngamin iti pagpletek. Tamapan kami ko maagpasyar ka ni Lolo ijay lugar da tatang. Agpasyar? Kayat mo asawan? Agsubli ka matlaang dito'y inton pa nagsasarap? No mabalin, ijayak ko man. Mailiwak ngamin at talaga kadagiti dadakkel ko, kasamot ken kadagiti kakabsat ko. Sa bagay, no siyak mo ti bati da, mailiwak mo't amangan no maamon ni Lolom nga da planom asan ngagsubli. Amangan no di nakan kuyogan amapan ijay. Di mo ngamin ibakbaga, Pangaasim, Cora. Lolo, umanay mat siguron tinaurnong ko. Intan ijay lugar da tatang. Nga mabiit tala ang ijay aapok. Masapol nga agsubli ta adagos. Ta adaw ti ubrak di taoy. Wan ko naklatan. Ngam inton adda kami ijay. Agyana ko na ijay. Jakon kaya tagsubli ditoy. Apay na pauli magkaapok. Wan lolo. Uray mabiit talaang. Hanggang inton adda ko na ijay. Saan ako nagsubli? As-asidag ti pagadalan ijay ngam ditoy. Nagadayo apag naan. Mala, agrubat ka nga rudain. Nga basit lang nga badom ti awit ma. Tagsubli tamot la adagaos. Wan lolo. Hangam, inalak ti saan pa'y analabaan. Talaba akon ijay, lolo. Manang, nagbasit matanday ti asilid. Kunak ano ijay balay da lolo ti paggigyanan nyo. Adayo nga min ti balay ni Lolo ditoy. Adayo ti pagnaan ni tatang nagtrabaho iti bigat kan malam. Iso adi ti bang house da ti pagnanagdan min. Nagbasit asilid. Nagrotap ti katre. Umuli ka pa'y. Ay, si Lovely. Anya tikat katawaam, Ha? Ay, pasensya ka nanang. Naragsakak lang amin. Diyak matan nalapdan tinagkatawa. In kayo kit di sumakdo, tawan danom. Wan nanang. Manang, intayon sumakdo. Sige. Intayon. Da kami tim mo na dito'y pagsakduan. Naudi kayo. Iso ang maudi kayo mat. Napuno matanday taawit yo. Da kami kumamatan tani mumalaman. Nagbasit ka nagkutong ka. Ngam dakal matday tatimbam. Uray basita. Tanapig sa akmat. Ay, asino kagayam? Kabsat na kakadini Mayla? Ay, nagado kayo no kasta? Ay, Apay, parikot mo ka din o ado kami? Ni tatang ni atag parikot. Saan kat asika? adayang bagak aparikot ko. Makakatawak lang amin. Nga po iti kinaaduyaw. Aglisi kagit di. Tala akong titimbak. Napunon. Alam lang basit ako tong. Ay, anyagayam tinagan mo. Barok, nadamag ko nga agawid ka kano ije lugaryo. Wan tata, agsakit ngamin ni tatang ko. Katawan mang talon ni titalon mi. Agsubliak to dito Barang alaan dakto pa dito paktorya. Ang kasanon, no di da kan alaan. Kapilitan nga gawid ako nagtalon, tata. Pagmayatan na ti adda talon na, taurayawan trabaho ma. Adda ti talon. Wan tata, iso na lang taguray ka pa iti sumagmamano a bulan. Sakmay nga agapit ka. Sa bagay, ang imbag ti adda ngam ti awan. Nataltalgad ti adda talon na ngam ti awan. Wan matkit diya, tata. Into nagsweldo tayo. Agawid akon, tayo nakagtalon, tata. Manang, asino
Kasano ka di dyan naglastog a lalaki di pagsakduan ti danom? Anya tilangana? Iladawan mo man? Diyak kursunada ti panagsasauna. Natayag. Kasla nagmursang. Ha? Kumanatawa pa'y. Imbaga nakit din ako tong kan basita kanong. Siguro. Ni Jared. Nagan na langan, kat jak magustuhan. Amang ano italaang day taagoram ken kuana. Amang ano inton masakbayan ket sabalin. Saan mo to nakagura? Kasano ko maasabalin to? Basta kagurak. Gaputa ibagbaga na ako tong kan basita. Ubing ka pa'y mat. Dumakal kan to Samangan ka ngamin iti ado tapno lumukmag ka. Nagkutong kamot ngamin. Pangaasim mata na tatang. Diyak kayo tagsubli jay lugar dananang. Kanayo na kamaililiw kada kayo. Kanayo na ngagsangsangit no agmay-may saak. Dayta at ibagam ka ni nanang mo. Pangaasim mata na tatang. Da kayon timang ibaga. No siyak timang ibaga. Sigurado adi nakpatgan. Ibaganan to nga iso kano ti masurot. Saan ka tasyak? Ibaganan tumanan. Nga awan ti katulungan dalulo ijay. Kayat mo ka di dito. Uwan tatang. Diyak kayatan ti maisinan kada kayo. Sige, tagsarita kami ka ni nanang mo. Uwan tatang. Talaga akayat ko ditoy. Diyak kayatan ti mayadayo kada kayo. Ken maysa. Nagadayo ti pagadalan iti ayan dananang. Nagadayo ti pagnaan. Uy, apay nga adda ka dito yung nagti-classroom. Sika, basit kan kutong. Uy, ingka ijay room ti grade 1. Apay, grade 1 ti panagkitam kanya? Katuan mat. Basit kan kutong ka. Uray basit ka kuma. No napintas ka. Angam saan mat. Apay, anya ti panagkitkitam di tabagim. Ni Adonis? Ha? No saan nga Adonis? May sa Adon. Anya Adon? Duldog ata iso? Di kan sapay agdigdigos? Ha? Kanayon anamurseng ka? Anya? Sikakit di Pangit. Anya tinagan mo? Si lang tinangibaga apangitak. Si kakit ni laad ka. Anya? Kanayon kayo kanong agsubang ka ni Jared iti pagadalan nyo. Kasano? Naglastugmat ngamin, manang. Kunamlan asino naggwapo. Amom ka di? Ni tatang natin nangiparit iti pagbalayan tayo kuma. Ay, isugayam ti ibagbagan ni ading apaidam da kano. Amom ka di? Nabainan ni tatang iti daydi agondaway. Pinabainan ti ama ni Jared. Ay, kasta ka di, manang? Nagkita kami. Pabainakman mo't day ja at Jared. Ibalos ko ti panang pabainda ka ni tatang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama ka. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Na ipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Iso akaguran ni tatang ti pamilyada. Gapo iti panang pabain ni tatang ni Jared kan ni tatang. Kat no nagsingpat ni tatang, pinabainan dakit din. No agkita kami, pabainakman mo't day ja at Jared. Ibalas ko ti panang pabainda ka ni tatang. Sana kayat ni tatang ti kasta. Di na kayat amakiap-apa tayo.
Sa anak mat amakiapa, manang. Pabainak laeng. Uray Sige ka. Amangan no pagsublin na kaninanang ijay lugar da no kastam. Wan ngagpaiso. Narigatan. Iso adi ka makiap-apawan. Bayam latta, no adamang sutilkan ka ditoy. Tida kalaki didangran, bay amon. Umadan iti panagturpos tayo. Siguro, sikati kabasitan, kakutungan, kan kapangitan. Puraw kano tibado tayo. Anyan to nga tatidjuram. Siguro, white and sisit. Inton madanon ti graduation. Agdigos kamat. Takanayon ka anamurang. Nya. Si kaalaan. Ha? Kas kala duduogan akabutang na ti danom. Ha? Siguro. Pinaginawan da ka iti manok asaan nga agdigdigos. Anya? Nagadun timbagam. Basit, pangit. Uray basitak tanalaingak. Si kay, nagdakkel ka, ngam awan ammom. Dandani di ka pa'y makabasa. Anya? Dilay bagbagam. Masipat ka makitam. Padasam tapurwakan ka iti adu atapok. Tapno kas kala nagluk mag-amanok iti katapukan. Anya? Maysa! Duamat Anya? Apay, si kalang ka muna ti agbilang. Anya? Di ta kamalangan. Medyo nabayag at di ka nagsumli, Barok. At da siguro nasawam. Awan pa'y asawak, tata. No, anda ko mamayat kanyak dito, hindi mabalin kunti mga asawa. Kuha, Barok. Awan dagiti babalasan ko dito, kunada. Sumangpat danto kano iti mabiit. Nakitak ida idi ubing da pa'y laing, tata. Babalasang dangag pa'y suitan. Ta medyo nabayagan ti pan nakakita kadakwada idi. Nang runa di may kadwa, nagpintas day jay. Noon di may kadwa, nilavlin day jay. At napilpilyana day jay. Ang nagagat, Barok. Lablin gayam tinagan na. Nakitak idin day jay, idada kayo pa lang iti bank house. Saan nga minan nga iti bank house ti ayan may, Barok? At dan kabukbuko dan may abalay. Agriring amin dagiti babalasan ko, nga awan bukod da silid. Mabalin mo to ti pumasyar ijay, Barok. Kora, idi ubing tapay, kanayon ta nga agkuykuyog. Itatababalasang ta. Di ta ninamnama nga agkita ta dito kabisera iti may sa restaurant. Agpada tapay a servidora. Kastan sa tikonada a friends forever. Agsarak at agsarak ta iti masakbayan. Ay, wan gayam. Ada ka din nagaramkan ka? At damutan. Hangam, awan kursonada kadakwada. Kayat mo asawan? Saan ka pa'y ana in love? Saan pa'y friend? Si Kaa tinaka-in labak. Lalaki, ti kayat ko asawan, friend. Awan pa'y friend. Sa anak pa'y ana in love. Ay, wan gayam. Awisan ka man. Agawid taman kit di balay mi. Nabayagan ajak nagaw-awid O sige, tapno makitak mo ti lugaryo. Ay na, nagpintas gayam ti lugaryo, friend. Imbag dito'y tadapaktorya a pagtrabahuan dagiti tao. Ijay lugar a naggapuan tayo idi. Awan, mapantapay aglaklako iti ledangan ken ledeg. Wala. Tapno lang ada pagpletik idi nga umay ditoy. Tilang parikot. Kat masapul asak doon ti danom ijay tangke. Adayo ka di ti tangke a pagsakduan ti danom? Asidagmat kit di. No kayat mo tagdigos.
nakabado ka nga agdigos ijay. Ngam no di mo matkayat. Sakduam ti pagdigos mo. Kat dito'y balay nga agdigos ka. Di si babado aklaangan nga agdigos. Ngam ti sakduak pa ti pagdigos ko. Ala, intaman nga rod kitaan day ta pagsakduan nga ibagbaga. Intaman agdigos kan sumakdo. Sige tapagpasyaran ta. Bangala tangarudan ititimba. Tatarman! Ada kayo ka di? Umayak man! Ay, awanda, barok. Ada na pananda. Asino ka kade? Katrabahwak ni Tatarman ni Paktorya. Ay, kasta ka di, barok. Ay, jak matamuno na pananda. Umunag ka, tauraya mida sumangpait. Saanin, Lolo? Di magasak lang. Tada na panak di taasidag. Nadamag ko dito igante balay da Tatarman. Kunak no dada. Ay, sanda mo siguro ngagbayag ijay na pananda, barok. Urayam langan Agsubliak to langan, Lolo. Di magasak lang amin. Makamukha nga rod, barok. Ibaga tulangan kini Arman, adi magas ka. Asidagmat gayam, friend. Ay, asino day ta sumungan? Nagtaarmutan no asino day ta. Kasla ni Jared. Ay, itayatan titimbata, tapumanawtan, friend. Agsublitan to nga umay agdigos. Anya? San abagay tinapintas abagbalasang ti sumakdo? Sika ka din day ta, Lovelyn. Ay na, nagpintas ka maten. Ay, Itaman pa'y nga ibagaman na pintasak. Saan ka di ako tong kan pangita? Saan Lovelyn? Lipatam ko man ti kinasutil ko idi ubing tayo. Sorry No kayat mo, agparinto mga paitisangom. ala, Lovelyn. Among matan ti sorry, Jared. Ay, nagtarmatan. Saan akas idi alam pong kan namurang? Sige, agsakdo kayo. Taitulod kayo di balayo. Asiwak ti timbayo. Saanan? Kababain matkan ka. Apay day ta kayo. Asiwak ti timbayo Mabit lang Tasiwak. Inasiw na matan adi na oras. Ay, kaasi kayo mat. Babalasang kit din, anak kasusoon ititimba. Ala, intayon. Magpilit ka. Sikat ti makaam mo. Yam amok gayam tigayam ko. Iso ni Cora. Ay, Cora. Siyakmat ni Jared. Tikagurgura idi ni Lovelyn. Idi ubing kami pay. Hi. Kanayon nakmat gamin asotilon idi. Saan itan, Lovelyn? Tanagnakam akon. Saan ang mabalin asutilan? Tikas labitwan kapintas, akas kan ka. Unay katakas labitwanan. Nalabos samot daytan. Jak kayat ti pannakisiningad ni Lovelyn iti anak day apaidam. Kanayon na pa'y nga itulod ti sinakdo ni Lovelyn. Masapol asaan nga agsiningad dagiti dua. Madlaw ko anaragsak ni Lovelyn ang makisarsarita iti day ti alalaki. Awan to pa'y trabaho na. Day tala agbartak ti muna. Isu ang masapul a kasaom ni Lovelyn. Amangan no adda panggap na amang aram iti anak ta. Jak lakit di palubos aday jay ti pagtinagan na. Awan to pa'y trabaho na. Awan tinasaya at amasakbayan na iti awanan trabaho at tao. Ay, uray siyak Jakmat kayat ang maisagmak ti anak ta. Isu a kasaritam ti anak ta. Sigut ka di nga agkaapaan idi da Lovelyn kan Jared, manang Mayla?
Ay na, mortal dang agkabusor idi, ading ko. Awan ti andaw, adi da agapa. Agkaklase da, ngam kanayon da nga agapa. Anya na unay nga iti pagapapaan da, manang. Sutil nga min idi ni Jared. Irabak na akot tong basit kano ni Lovelyn. Ha? Ibaga na, apangit kano. Ibagamot ni Lovely, adong rit kan laad ni Jared. Ngam ita, madlaw ko naragsak da adwano agkitkita da. Kanayon pa ni Jared dito'y balayo. Wen, day ti madlaw ko. Anya nga ti resultan to ti amin. Panagkunak, no arman ni Jared ni Lovelyn, masiguradok asong bata ni Lovelyn, manang. Sigurado laki di asan nga umanugot da tatangkan na ng iti relasyon da, no, kas pangarigan. Ay, masiguradok nga daman nga rodan paglidlidayan ti gayam ko, manang. Manan? Apay anay bagam amanan? Idi nga min imbati yu iti lugar tayo, maasyanak kan kwa na, takanayon idi nga agsangit, tamailiw kano kada kayo. Kasta ka di? Kamamok day ta Inrem-remedyo na pengarod tinaglaklako iti leddangan kan leddag, tapno adalaang pagplete na amapan iti ayan nyo. Kasta gayan. Di namot impagbagaday ta kada kami. Ti among mi, kat ni Lolo tinang plete kan kwa na. Agayat ka kadi ka ni Jared, friend? Italang anakariknak iti kastoy, friend. Ay, naragsakak no makitkitak. Amom, kuna ni manang mo asaan ka no nga umanugot dagiti dadakkel mo, no karelasyon mo day a Jared. Anya nga iti aramidag. Nalidayak no jak makita ni Jared. Kaba alam ka di asupringan dagiti dadakkel mo? Italang nga makariknak iti kastoy. Hanggang dagitin samot dadakkel ko tilapad iti pagragsakak. Ay, nagrigat mo ti Sasa Adam, friend? Ita ka diti kunam, apanang itulod mo kini Cora. Wenanang, itulod ko iti pagluganan na. Tagawid ka no iti lugar ang naggapuan tayo. Mala, dumagas kanto nga rudan iji tiyandaan. At danas kan nga aramidak, iso asikanton. Ilistam nga ro dagiti gatangak, nanang. Nakalistan, tapno awan malipatam. Groceries kan agas ti nakalista. Gumatang kamatan iti bangus kan may 1 kilo a karne. Wenanang, o sige, kami nga rudan. Mapan kami, nana. Agyaman nak iti panagyan ko dito, iti sumagmamanungal daw. Awan anyaman na basang. Umay kantumanan. Tapay agmerienda, Lovelyn. Ha? Apay nga da ka dito eh. Ang mga nada makakita. Kat ipulong da kadatatang kananang. Naibaga kanyak ni Cora, nga umay ka dito'y tsindaan ita. Inta pa ije kantin, inta agmerienda. Awan mo't dakas nga ramidag kan ka. Samay sa mabiit talaang. May sa tilugan na agyahe iti purok tayo. Amangan lumapanan. Mabiit talaang mat. Di ta ngamin makapag sa uunay iji purok tayo. Kusilapan nakmot ni nanang mo. Mabiit talaang nga ruda. Agmerienda kan agtungtong talaang. Adan ti jeep ngagbibiyahe. Ingkay sabten ni Lovelyn. Naggapuwak ijay, nanang. Ngamawan ni manang Lovelyn. Napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko? Kunadamat, akadwa na kanu ni manong Jared, nanang. Nabati da kanu ijay palengke. Anya? Napanandan nga eh. Sumangpet tulang day babae ta makita na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan.
Napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunada, akadwa na kano ni Manong Jared, nanang. Nabati da kano ijay palengke. Anya? Napanandan nga eh. Ha! Sumangpot tulang day babae, tamakita na. Nanang, amangan mo't no naudi, tayin tulod na paymat ni Cora. Sakbayan na paninja tsindaan. Tigarang gandyang babae. Apay anak isinarak ni Jared. Naira na siguro anak kita da ijay Di mo man ikalintagan ti kabsat mo agarang gandyang. Ngam ka sano? No adamot na kataktakan na, nanang. Kasano da ito yan? Napanan ti Jeep. Sigurado lakit di nga agungat ni nanang. Anya nga ti paglugana kitan nga agawid. Sikamat ngamin. Saan kang agsangit? Agpaituludak iti may sa abarkada. Adda motor na. Iangkas na tang agawid. Kasanon ti kargag. Iremedyo ka. Ninamnama da siguro ang naglugan na kiti Jeep. Di ka nagdanag. Makasangpot ka matlaang. Wala, ngam sigurado nga agungat da nanang. Huston. Masaksak tanak. Numakit-kita kang agsangsangit. Oh, adda ni Lovely nanang, nakalugan iti motor. Inton makasangpat. Ibagam tao may adagos dito'y ayan ko. Wan nanang, inakpay sabtan tada karton nga awit da. Grocery siguro dayjay. Ibagam takartingan na. Masurunak iti inaramid na. Nakisinarakit din iti dayja alalaki. Apay asaan nga ijay jeep tinagluganam. Ijay kat motor, tanaki angkas kapay ka ni Jared. Agong-ungot ni nanang. Napnapanam ngamin aya. Nagmerienda kami lang mat ijay kantin, manang. Idi mapan kami iti paradaan. Awan mo't kanti Jeep. Ay, kasta ka di? O sige, orayom ni nanang takasarita na ka ha. Orayom dito eh. Hoy, babae! Ah. Sa dino tinaggakwam, ha? Kwa, nanang. Day tati maganap mo tagarang gandyang ka. Sorry, nanang. Jack na abutan ti Jeep. Ti kunamkit di, nakisinarak ka iti dayjay alalaki. Awan trabaho dayjay, anya nga iti maalalam kan kwa na, anya ti ipakanakan ka, bato! Jack, madam mo nga kita kami iti tiyandaan. O diliniklikam ko ma, talagakit di nga ingagaram ti nakisinarak kan kwa na. Anya nga iti masakbayam iti dayjay a tao, papakpakan laeng iti inana, ngamin balog kan sadok. Sa anak mo't nga agsapsapul iti boyfriend Apay nga rod anak isinara ka kankwana. Imbagami asaan ka amakisiningad iti dayjay a tao. Imbag tasimangpet kan lakay. Agasam, nakisinarakit din tinalaing nga anak mo kin ni Jared. Kasangsangpet na, kadwa na dayjay lalaki. Kat, Agasam, agkaangkas day ti may sa motor. kasta. Jaklakit di kayat day di alalaki ang para iti anak ta. Anyan to ngay ti ipakanakan kwa na no bilang kat balugmat awan trabaho na. Umayak man, tata. Si kamat gayam barok. Umunag ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Thank you, tata. Myla, Lovelyn, mangyag kayo man dito iti merienda. Adda ni Roger. Kape, wano juice, tatang. Oray kape kan Diyos laangan. Mabit lang nga ron, tatang. Orayan tabiitan, barok. Oh, idisok dito yan, tatang. Sige, manong. Agpili ka no anya ti kayat mo. Juice, wano kape. Agyaman na, kading. Nagpintasan da ito yung babae.
Kursunadak da ito ya. Sige Panawan kayo pa dito salas. Tatang. Mamit laeng, anak. Yam amo ka ni Roger. Ha? Katrabaho ka di faktorya. Iso ni Roger. Isumat ti anak ko, ni Lovelyn. Ay na, may bagay lawan ay kuha na tinagan na. Kas kapintas na tinagan na, tata. Wen, talaga na pintas ti anak ko. Tata. Kanayon akto nga agpasyar dito yung balayo. Adakan ka dayta, Barok. No arman nakadayja abaro. Saan mon apaluspusan? Naimimbag dayjayan ngam iti dayja at chared abalog. Lakay mo't dayja Roger, nanang. Jak lakit di kayat. Kat, asino ti kayat mo? Jay sadot abalog? Ha! Apay, anya ngay ti pakandakan ka. Jak pa'y mo't kayat ti makiasawa Nang runa iti may sa alakay. Mano atawan ti agwat mingay? Di ka man agin lalaing si Kalablin. Amumikin ni tatang mo no anya tinasaya at parakan ka. Kan maysa, saan mo't unay alakay ni Roger? Jak narod kayat ni Roger. Sige, pilyam dayjay abalog, talaksiden dakan nga anak. Lolo, ada papa ito danana selya. Lupot sa dayta. Nakakitam kada silya, basang. Nagpasyara kin balay da, lolo. Impaw it da dayta idinagawi da. Nalpas ka din, di paramid da abalay da. Wan, lolo, nalpasan. Ay, Ijaydan nga agigyan. ay naktuman na pumasyar. Tapno makitak ti balay da ako nam. Napayagan na jaknap na panijay. Mano natawain? Jak samitin masurutan ti dala na mapanijay. Dakkelan tinagbaliwan na, lolo. Ay na, mailiwak paikit din kadakwada. Tultulagan dan ti kalay sayo ka ni Manong Roger. Numabalin. Jak kayat manang. Ngam ko na ni nanang amasursurok kanu ngayatan. Mabalin ka di mo tigas jay. Di da ngamin kaya ti inaramid mo analadaw ka nagawid. Katkadwampay ni Jared. Saan kumot nga gagara day jay Nagmerienda kami laang mat. Kunak no dinak mapanawan ti jeep. Bakit di taada ni Jared anang remedyo itinagluganak. Rumbang laang nga iso tinangiremedyo Ta iso ti makagapo. No apay pinanawan na katijip apagluganam ko ma. Sa bagay mo't di manang. Ay, sapay la ko mga rod. Tamasursurok nga ayatan ti tao nga ipaasawa da kanyak. Ngam numabalin. Jak kumapay kayat. Manang Mayla, pudno ka di makiasawan ni Lovelyn. Di na kaya ti makiasawa. Ngam day ti kayat dananang kantatang. Saan ka di? Aka sila no makiasawa iti di namat ay ayatan. Masursuro nanto kano, tanasingpatmat ni Manong Roger. Sapay ko mga rod kasta, manang. Iso alipatam laangan ti kabsat ko. Awan maaramidan nyo adwa. Nasakit, manang. No adala ko mamaaramidak. Tapno saan ang matuloy ti kalaysa. Lipatam mo ti kabsat ko, Jared. Saan ani Lovelyn ti parakan ka? Saan ada kayo ti naikari iti tunggal maysa? Ingka agpili no anya ti kayat mo a wedding gown. Da kayon ate agpili, nanang. Apay ko maasyak. Kat saan mat asyak ti mangisuot. Basta no makita yung nga umanay kanyak, mabalinan. Makita yung mat, no hustuan no saan? Agsagana kakit di, tainta agpili, tapno maipa-reserve. Nanang, nasakit ti ulok. Sa anak mo't napili iti isuot. Urayan niya ditan. Talaga natangken ti ulong.
Anya pa'y latikayat yung aramidak. Agtungtung palak matitikayat yung. Uray sumkad tiriknak. Sakripisyo ti kasto yung aramidak, nanang. Oh, apay di ka makaid na bakat. Pampanunutag timbaga ni Lovelyn lakay. Anyang amin ayat imbagana. Kunak amapan kami agpili iti kawas na. Ngam ko na nakit din asyak kanun tagpili. Agpaspasugnod la siguro. Wan siguro. Ngamin, no day di adjared ti pakiasawaan na. Anya ngay ti masakbayan nanto. Di mangarod agbirok iti trabaho na. Ay, husto ti kunada. Abulsek kano ni ayat. Lolo, mapanak iti lugar da Lovelyn. Umay kayo kadimat? Umadani kanon ti kalay sana. Ay, kaano ti ipapan mo, ta sumuro takman. Amangan no nalipatak mo ti dalan nga agturong ijaya po. Inton ka ni kadwa, Lolo. Dagasan kayon ton, tagkuyog tayo ang mapanaguray iti bas a pagluganan tayo. Ay, katuan na apok. Imbag lakit din tada ka akadwak. Nalipatak kung ti dalan, wag may sak amapan. Kinid daw ngamin kanyak ni Lovelyn nga awisan kayo kano, no agpasyarak ijay, Lolo. Iso nga pinatgak mo tikid daw na. Ay na, napasig nga minday nga apok kanyak. May kawak nga ro di ti kaawan na ditoy. Mailiw mo't ngamin kadagiti dadakal gan kakabsat na. Ay na, makiasawa gaya man. Diyak makaturog. Ay, bumangon hak. Oh. Salag aday ta. Nalukatakon ti tawa. Ha? Asino day jay? Agpay-payapay. Ha? Ni Jared? Rumarak nga ta? Amangan no makita dakdananang. Psst. Ay, psst. Saan nga agsardang agpaspaswit? Psst. Amangan no mangag ni tatang. Kat iso ti rumwar. Amangan no erganan na. Ay, inak papanawan. Ang ginaya daklaang. Ay, sapay la kuma. Ta saan ang makariing dananang. Apay nga dakat ito eh. Agawid kan, tamangan no makariing ni tatang. Pangaasim ta agawid kan. Lovelyn, adda motor iti asidag. Oh my God, agtaritan. Kartangam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay nga dagat ito eh. Agawid kan, tamangan no makariing ni tatang. Pangaasim ta agawid kan. Adda motor iti asidag. Umaikan, agtaraytan. Kartangam. Diyak kayat nga ilunoddag. Mawatan na kuma. Oray makikalay sakit saan ko nga ay ayatan. Hanggang sikati ay ayatag. Ingkan, tamangan no makita da ka. Pangaasim. Sige. Tapno di nakasaktan. Pumanawak nga rod. Ngablag-lagi pong kuma. Nga ay-ayatan ka. Kasta akmat, Jared. Goodbye. Goodbye, Lovelyn. Asino di pimanaw? Apay arimor kasi kaagrang gandyang. Ni Jared.
Nagpinakada kami. Iti ipapanaw na. Impakuyog ko kan kuana tiragsak ko. No anyaman titdan ni gasat kanyak. Iti panaki asawak to kan ni Roger. Makaamun to ditan. Sige, panawan kayo, nanang. Bakit? Nangaggo tinagsaritaan yung agina. Apay nga rod ngagsinnaay ka. Itala ang anangag ko. Tikas di apanag sa uti anak ta. Madlaw na sa gitinakam na. Talaga kit di asukir nga inanak. Numaminsan, itingiwat arumwar, tiik-ikis ti puso. Anya ti kayat mo asawan, lakay. Di ta mapabasol ti anak ta. Tanasaktan, ngam, maawatan nanto ti amin, intun agangay. Umadanin ti kalay sa mapok. Rumbang ko maanaragsak ka. Nga maapay nga kulkulong ka dito isilid mo. Diyak ngamin kayat ipasawa na kanyak, lolo. Imbaga ni Roger nga inton malpas ti kalay sami. Agawid kami iti lugar da. May adayuak dito Isunton ti kadanak. Sigurado ang mailiwak to kada kayo. Kasta talaga, apok. Ngamin to nagbaybayag. Mairwam kanton. Sana balay. Takunamot ni nanang mo anasing pa ti agbalin nga asawam. Mabalin ka di anilangan manang ti ipasawa da kan kuana. Ang musika nga rod ti kayat ni Roger. Itatan alpasan ti kalay sami, tatang, nanang. Agawid kamin kinilabli jay ilimi. Ijay kaming ngagnad. Ay katun barok. Asawa mo ti anak mi. Ang di mo ko mapasangitan ti anak ko barok. Mangnamnama kayo, tatang. Patpat gag unay ti anak yo. Sige, agsagana kayo na. Taintun madamdama. At danti jeep apagluganan yo. Wan tatang, umay kayan to kumamatag pa siyar ijay. Uray da kayo mat. Kanayon kayo kumamot nga umay pumasyar. Di kagdanag, tatang. Kanayon kaminto nga umay pumasyar. Lablin bakit? Aglubatan. Ingkamin, tatang. Basit mo't gayam ti balayda. Madlaw amarigrigat da matlaang. Kunaklakit din no ada mabalinda. Taday tati kanayon nga ibaga ni nanang. Oh, bakit? Apay di ka matagtagari. Idi sumon tibag mo at agluto kan. Awan nga mindananang kan tatang. Napanda siguro jay talon. Ha? Oh, sige. Agluto ako. Ay, nabanugak iti biyahe. Maturugak pa'y biyit. Ringan nak to no nakaluto kan, ha? Sige. Tagluto ako. Oh, apay analiday ka. Anya ti pampanunutan. Mailiwak ijay balay. Mabalin ka di apo masyarta ijay. Tapay ko ma. Gastos lang data. Kentak-tak. Nagngina ti plete niya. Tapno basbasit ti mabusbos. Di uray siya klangan ti agawid. Agsubliak matladagos. Tapno, makisinara ka kini Jared, kasta ka di? Apay ko maamakisin narakakan kwa na. Kat si kanti asawa. Apay nga rod nga gragot ka amapan nga oray may sam. Alaman? Ti pamilyak ti kailiw ko. Awan sa bali. Amok pa yan.
Amangan met no day a Jared ti kanayon mo apang panunutan. Iso amalmal day ka. Hello, Manang. Imbag matay mawag ka. No, di ka pa'y umawag mo. Nakalipat kan samot ton. Adayo kami itiili. Awan pagludan ditoy. Kun may sa, awan kwartak apag-load ko. Unay katawan pag-load mo. Ilakom dito cellphone mo, atap na pag-load mo. Anya nga iti lodak. No ilakok ti cellphone ko, Manang. Si Kamat. Kun kunaklaan, umay kayong doon ton kalaysak, O sige, Manang. Taibagak ka ni Roger. Barang makaumay kami. Anya? Barang makaumay? Ay, ipasigurado makaumay kayo, Lovelyn. Wen, Manang. Ikarigatan mi ti dumaray. Asino man ang ti kinasarita mi ti cellphone mo? Ti ka di lalakim, ha? Ni Manang Dayjay. Mapanta ka no inton kalaysada. Saan ka no amabalin, adita dumaray. Ay, adaman nga roden paggastusan, kan pakataktakan. Maminsan laang mat. Intamutan kalaysa ti kabsat ko Dayjay. Alangan adita mapan. Sige. Tapno di mo mat ko na. Mangiremedyo ak iti pagplete ta. Agaman hag. Makapasyar tamat langan ije balay. Ta, adda kayat mo makita ijay. Saan ka di? Roger, Jack ammo ti bagbagam. Nadalos ti konsensyak. Hanggang unay kamatan, takasta ti panagpampanunot mo. Anya pa ilat kukuam. Aldawan ngam di ka pa'y nakaluto. Adda pa panakita. Nasakit ti ulog. Maulawag. Kan makabakbakwarak. Sapay adda pa panakita. Just kikit iti kastoy. Sakit din ti agluto. Ay, malas abiyag. Unay matan ti kastoy a klase ti asawa. Inton makaluto ak. Adda pa panaka. Sumangpetak to inton malam. Di uray saan ka sumangsangpat. Nangag mo timbagak. Apay adi ka sumungbat. Wen, nangag ko ti imbagam. Nay, nagdakalan ta tiyan mo. Ngam nakasusuon ka pala ititimba. Ay alwadam abalasang ko. Amang ano maitublak ka. Narwama ko ni ti kastoy, tata. Ay na, siyak ide. Numasikog ni bakit kao. Ay jak pagtrabahuan ay tinadagsain. Makonsensyahan mo't Kabaulak pa'y mat, tata. Agam ka sana o no maitublak ka. Di ba ikat matangran ka kanday tasikog mo. Sige, tata, labsan ka pa'y. Sige. Agananat ka. Pati lakay? Gargaryam itidalan? Ha? Nagdakkel lang arudan ta tiyan mo. Makigangantil ka pa'y lahang itilakay? Apay, di ka mabain? Nagruget ti panagpampanunot mo. Imbes sa sublatam ti timba at sinusuon ko, ngam kastagit din ti bagbagam. Uray lakay, pagatapam. Anay ko. Oh, Nasakit ti tiyan ko. ano ti mapaspasamakin ka, ha? Aganagak sana. Anya? Di, mapantan di ospital? Adagan ka. Nubantayan naklatan nga ganak di ti balay. Sige. Tay nakibaga ka na nanang. Katuanda ka amapan di ospital. Kumusta kan, friend? Nadamag ko nga da ka dito ospital, iso nga imayak. Babae gayam ti anak mo. Agyaman nagtaymay ka, friend. Ay. Panag-anak ti anak ko iti Lovie. Ayan ti asawam. Apay nga awan dito ospital. Ti ina na ti imbaon na akaduhak. Ngam adan sa napanan na. Iti dayta na pasamak. Maawatak asaan ka napatag iti asawam. Sabali tinang kadwakan ka? Saan kat nga iso? Ay, unay mo't daytan.
Ay, sorry ha. No nasair ko tirik na, friend. Pudno mati ibagpagam Jack pulos marik na ti pamatag na. Di na amo ti mangipatag. Tila ang bagi na tinapatag kan kuana. Uray masaktan tiriknak. Awan anyaman na kan kuana. Unay mo't lang araw dun tigas-gasak mo, friend. Ay, gayam. Saan ama ka umay ni nanang mo amang patanggad kan ka? Tanaganak mo ti kabsat mo. Isulakit di ti patanggadan na. Saan asika? At na kay baga kanya kanapan kano ni nanang mo di takabang-ibang aporok. Tagbirbirok kano iti agbali nakatulong ni ading mo. Adda ka din nakita na akatulong? Amok pa yan. Apay asaan nga imay dito balay. Tapno nakapaginiliw kami kuma. Mailiwak mo't kan kadakwada. Kailiw mo ida, ngam di da kamot kailiw. Iso asaan nga imay ditoy. Tawan nga min maitad mo ken kuana. Agmulagat ka mamot lablin. Abay, di mo pa'y nadlaw da ita? Huston, di mo kumamot unay saktan tiriknak. Di na siguro nasangot imay dito eh. Idi pa'y lang anadlaw ko, nga da idumduma ti inam kada kayo nga anak na. Tilang at da maitid na kenkwana ti kaykayat na. Angam si kangawan maitid na, di nakakayat. Mami, apay nagsangsangit ka? Ah? Ay, sa anak nga agsangsangit, anak. Napulingan naklaang. Linadlad ko nga minti matag. Ikatag ti puling mo, Mami. Ay, awanin anak ko. Ano yati masida? Ah? Sina ka nagkapo iti trabaho. Adawgot ti kamuti nga inikak iti bagoong kan kalamansi. Mangan ka din, taigawan kan? Peste, ti kastoy abiyag. Agtrabaho da tao iti husto. Nga mawan pa'y naimas nga ipasangom met. Mangted ka iti igatang iti naimas amasida. Iduldulin mo ti kwartam. Saka agriri. Anya? Ha! Sal, bakit de? Apay nagap-apa kayo ka ni Daddy, Mami. Ko anak, agat atap ngamin ni tatang mo. Ay, nauma ako na. Agpalas ka, tapumanaw tan dito eh. Tarasam anak ko. Papananta, Mami. Mapanta ijayan dalolam. Ay, jak pa'y napnapan ijay, Mami. Adayo ka di? Kunam idi ang masapul nga da kwarta apagplete ta. Ada ka di kwartata, Mami? Inlakok ti may sang alahas ko. Sige, darasam. Tamangan na sumangpat ni dadim. Nay, handa kayo mat, lovely anak. Ni Roger ngay. Anak, agmano ka ni lolom. Agmano ak, Lolo. Ay na. Nagpintas ti apo ko ka. Silya, bakit? Adadalablen kan ti anak na. Di kay tumagaray. Tamangan no makaraing to'y ubay. At ang aming trabaho ni mami na. Tatang, ayan ka di dagiti kakabsat ko. Adda trabaho da, anak. Tunggal Sabado ti panagawid da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan na ipaidam apang matag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wow, nagpariir dito'y paraangan, Mami. Wan, anak,
Ay, kaya't ko ti mapanijay ka masitasan, mami. Ado ti tuwato ijay. Buyaak ida nga agtaytayam. O sige anak, ngam di ka umadadayo, ha? Wan, mami. Ninanang, di na kami pa'y kailiw nga agina. Amo nang adda kaming kanilovi. Ngam di pa'y rimwar ang makisarita. Adda ko malugan. Tagsubli kami laangan nga agawid. Awan mo't ngami ng tilugan, no kastoy amalaman. Nakaturog ka din ni Lovey. Hindi mo matkadwari muar iti silid. Wan tatang, nakaturugan. Nabannog siguro. Tanaulaw itay ijebas ang nagluganan mi. Apay adiyo kadwa ti asawam nga imay pimasyar. Di na mo nga imay kami, nanang. Linibasan mi ngamin. Nagalas ka ti aramid mo. Kalinibasam ti asawam. Amuyo ka di, nanang. Tatang. Adda amin kan kuwa na ti galad asaan anasayaat. Imut kan kirmat. Nagungat. Kan kang runan iti amin. Nalaing nga agatap. Nagdakas ti aramid na. Isu akagurak. Anya? Agpaiso ka diti bagbagam, anak. Pudno, tatang. Sa anak ang naragsak iti den na ti impaasawa yu kanya. Anak, apay nga mo nagkay ti silid ti baby akasinsin mo. Ado ti nakitak at chocolate. Tinapay, kan gatas iti unag, mami. Ikandak man mat, mami. Pudno ka di nga adda kakasta, idya una. Wan, mami. Naikabil iti basit a cabinet. Anak, saan kan nga umunag ijay, wen? Inta gumatang iti lollipop mo. Ha? Agpaiso, mami? Kumatang ta iti lollipop ko? Wen, anak ko. Intan, sa anak nga agululbod. Apay nga adidak kayat nga ikan iti adday iti cabinet da, mami. Saan mo apakibyangan dagijay? Ta saan mo ako kwa? Nalawag ka di, anak. Napintas ti anak yu kan ni Roger, Lovelyn. Tatang, Ngam, kasano ngayon ti biyagyo? Takunam, asaan ka anaragsak iti den na ti asawam? no kumanagkadkadak idi pinilit dak ang makiasawa kan kwa na. Saan ko maakastoy ti biyag ko? Naragsak kami kumaga ni Jared. Anak, Kano mabalin. Jakon kayat ngagsubli kami iti den na ni Roger. katala. Agyan kayon dito'y balay. Tatang, Pasensyakan ka na kami kaninanang mo No pinilit da ka ang makiasawa ide ka ni Roger. tatang. Ngamsapay kuma. Taagbalbaliw to ti asawam. Tapno agbalin ang naragsak ti pamilyayo. Nay, apa yan? Kasla marigrigatan ka, barok. Marigata na ka talaga, tata. Agpatulong akman. Nagsakit ti tiyan ko. Itayak tayo nagkarasubli ti CR, tata. Nay, anyayatikin nan mo? At daginatang ko alamas, tata. Gaputawan ni Lovelyn nga gluto. Kinilaw kon. Ay na, si makiti tiyan kon. Ay na, delikado ti agkilaw iti sana sa diwa nga ikan. Sige, taipan ka ni di ospital. Alaman nga rin, tata. Agkapsutak ka talagaan. Agbalin ka ngamin anasayat iti asawam tapno di nakapanawan. Uray asino a babae, no nalabas ti asawa na ay pumanaw. Kanya ngay ita. Imbaga na kandidaytakan ka, tata. Sana nga imbaga, angam agkakaaruba tayo.
Makitkitak dagiti sana nasayat nga aramid mo. Isong agbalbaliw kan, no napatagkan ka ti pamilyam, Roger. Tinasayaat. Agsubli kayon iti pudir ti asawam. Taik kampay iti sabali agundaway. Kasaritam anaimbag. Tatang, Tano talaga saan nga agbalbaliw. Ay, siya kun ti mangibaga apanawan yaw. kanayon ada kayo kaninanang titinungtungpal ko, tatang. Bayandak kumamot amang gaddang ita. Tatalaga adyak kayatan ti agsubli kan ni Roger. Kas iti kinunak. Ikampay ti asawam iti may kadwa agundaway. Tano talaga saan nga agbalbaliw. Siya kun amis mo ti mangibaga apanawan yon. Nakapanawan ni Loveline kan ti anak na. Ngam nadagsan ti barukong ko. Iti anya aga po, lakay. Makonsensyaak. Tasaan anaragsak iti den na ti asawa na. Kaasimat ti anak ta. Saan ka di adakdakas no ni Jared tinagtinagan na? Agore ka. Apayakas la di akon makitkita di tao. Kimaro ti panagbarbartek na. Idi nakiasawa ti anak ta. Nasaktan siguro Ang amita. Kaslawanan dito'y ayan tayo. Amangan kit di no adan asawa na. Ay, anya ngay ita ti aramiden ta. Jack amo. Nga mapanak to iji ayan da Loveline. Tabi si taak mat ida. Nabayag aditan napnapan ijay. Manipod adan anak ti daduma nga anak ta. Impamay sata ti apo ta ditoy. Ngam di ta pa'y pinasyar da Loveline. Adayuda mo ngamin. Ala, sumarong kartayon to, ijay ayanda. Imbag ta si Mang Patkan bakit? Kunak numataya kon. Imbag ta nakita nak ni Tata Miguel akaaruba. Kat impan na ka di ospital. Imbag kat, tasaan ka abang kay anadanon mi. Dung awan nak ka di no nataya kon. Adda nga tapay agtedted alwak. Ita tanapigsa ka kat kanayon naktumanan apasangitan. Ha? Kanayon nak analiday iti sidong mo. Kanayon mo asaktan tiriknak. Bakit? Nariknak ti importansyam. Idinagrigatak na awan ka. Kasapulak ti mang tulong kanyak ngam awan ka. Gapu ta masadot ka nga agluto. Inaramid mon akilawan ti saan arumbang. Patayam ti bukod mo abagi. Oh, adto'y ti kape a pinatimpla. Agyaman ak bakit? Wan gayam. Kumusta nga iti papanyo iti lugar yo? Aging gayta. Jaklat tamarik na ti pamatag dagiti naganak ko kanyak. Nangruna ni nanang. Ha? Ubing kami pa'y idi. Nadlaw kon akay kayat ni nanang dagiti kakabsat ko ngam siyak. Awan na aramidak, no di imapapal. Ididimtang ka iti biyag ko. Jak nakarik na iti pamatag mo. Awan ka di ti karbengak ama ipatag. Ha? Naliday ti biyag ko. Tasipod ubingak. Naipaidam ti pamatag kanyak. Sa itang adan asawak. Awan lata pamatag amariknak. Bakit? Kaano nga agbalbaliw ka, Roger? Kaano nga ipariknam ti pamatag mo kada kami iti anak ta? Si kakadinday ta, Jared. Kimutong ka nabasag ka. Ita lang ang makita ka Ada trabaho iti sa bali a lugar. Kastagayam.
Idandani di ka nabigbig. Manang, Hmm? mabalin ka di nga umunod ta di ta kantin. Tagsarita ta. Ah, sige. Nga mabita laang ha. Ta mga no awanton maluganak nga agawit. Un manang, saan ta nga agbayag nga agsarita? Ala, Intan. Nabayag basit at di ka nakitkita. Tapi manaw ka ije purok tayo. Kumusta kan? Ada ka din asawam. Manipod nagsina ti dalan mi kin Lovelyn. Ninamnamak nga agsinadan tong agasawa. Tapno agsinubyan kami. Ngam napayak manang. Iswa na gininumak. Tapno makalipatak. Awan na sayaat nga itdan ti arakan ka. Saan ka di asayang laang ti biyag mo? Numang namnama ka iti awan? Lipata mo ti kabsat ko. Addan anak na. Sika, baro ka pa'y laang. Mangkita kan iti sa bali. Manang. Agmay-may sa ni Lovelyn iti biyag ko. Ngamparparigatam ti bagim no kasta ading ko. At daanan asawa ni Lovelyn. Agtalinad iti lagip kan puso ka. Ti babae nga inayat ko, manang. Amuyo ka diyan nagkita kami ka ni Jared. Kat naibaga na nga awan pa'y kan mo asawa na. Tanam namaan na nga agsina ka no da Lovelyn kan Roger, tatang. Ay, anyan anasudi nga ayat dayta. Talaga anapod no nga ayat. Oray ni Lovelyn ididanda ni makiasawa. Naibaga na kanya nga agnanayon ka no ani Jared ti ay ayatin na. No saan kami kumaidi anak ibiyang. Mabalay na. Asaan an naipaidam kadakwada dayta apamatag ken ayat. Agbabawi kayo kadi, iti panang pilit yung makiasawa ni Lovelyn, tatang. Idi nakitak tiliday ti kabsat mo, nakaamirisak. San arumbang adiktaran ti puso ti may sa atao. Uray anya ti kasasaad ti may sa atao. Adda karbangan na nga agragsak. Addan na talgad at trabahok, bakit? Kinsinas kan katapusan ti panagswildok. Nakastra ka kas janitor. Ngam, ayos lang dayta? Nasayat no kasta. Ken nadalos at trabaho dayta. Agurnong ta, para iti anak ta. Nasayaat. Taamom itan a panunutan dayta. Nakaamirisak matan bakit? Ken husto ka. Pulos adi ka batag. Iso nga ita, nagbalbaliw akon. Ipatag ken ayatan ka, bakit? Katagkidawak iti pamakawan mo. Ikan na kumay ti kundaway ko amang ipanagnak iti panagbalbaliw ko. Nagsayat dayta adenggan, Roger. Sapay ko ma. Tagtultuloy ti panagbaliw mo. Wen bakit? Ikarik. Napanunot ko ti masakbayan ti anak ta. Isong agbalin ako na nasayat nga asawa kan ama iti pamilyata. Kat panghasim ko ma, di nakisinsina. Roger. Agbalbaliwak para itinasayat a masakbayan tayo a pamilya. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Roger. Manon abulan ti napalabas. Kat ita, adamot na nagbaliwan to'y balay tayo. Limmagda dagiti adigi. Kan adda pa yung dua asilid. Wen bakit? Silid ni Lovie ti maysa. Kan para iti bisita ti maysa. Nasayaat no kasta. Ininutan ta apadakkalan to'y balay tayo. Ngamin, agreklamo ni nanang mo. Awan ka no pagturugan na dito eh. Kababain ka no mapanda makiturturog latan di takaaruba adakal ti balayda. No kasta pumasyar da dito eh. O sige, adakan ka dahita lakay.
Nasayaat mat, no mapadakkel tato'y balay tayo. Naragsaka kita bakit? Gaputasan nak nga insina. Agdanagak, tamang ano agsinublan kayo kini Jared. Awan day ta iti panunot ko. Gaputa pinanunot ko ti anak ta. Kan maysa, nagbalbaliw kan. Iso nga awan gapuna nga isina ka. Agyamanak bakit? Bakit? Ay ayatan nak ka di? Roger, Kayat ko lang nga mangag. No ay ayatan nak mat, Lablin. wan. Ay ayaten ka, Roger. Kat namnamaak ti agtultuloy a panagbalbaliw mo. Nanang, addain sangpet ko apara kada kayo. Inggatangan kayo itinapintas a duster. Kat t-shirt mat kan ni tatang. Adto yo, kitaan nyo. Ha? Kita man. Nay, nagpintasan na bestida, anak ko. Ay, naagyaman ako na, Lovelyn. Kat, kumusta kayon kini Roger? Nasaya aton tilinangan mi, nanang. Naragsak ka kadiitan. Wanan. Ngamin, nagbalbaliwan ni Roger. Nanakman, kan manangipatag nga asawa. Maragsak anak para kan ka, anak. Katagyaman, anak, tasim marungkar ka. Gaputa kailiw kamutan, anak ko. Jak lang amin mapanawan dagiti aw-awirek akakaanakam. Wananang, maawatag. Inton maminsan, masapul akadwam ti anak ken asawam, takailiw mimut idan. Wananang, inton sumaruno, kaduwak to ida aso marungkar kada kayo. Kunak no di kan makita, Lovelyn. Inururay ko ti panagkita tamanan. Siya ko na mismo ti imay dito'y balahiyo. Gaputa kayat ka akasarita. Nakasaritak namin ni Manang Mayla, maipapankan ka. Lovelyn, Urayem kanu ti panagsinami ka ni Roger. Ngam, saanan ang mapasamak day ta, Jared? Gaputa nagbalbaliwan ni Roger. May sa itan anasayaat a padre di pamilya. no kasta. Awan at talaga tinamnama, nga agsinublian ta. Nalabit asaan adata tinaituding ititunggal maysa. Iso nga ita, panunutam tibiyag mo. Damag kong aday talaagin inom iti arak ti aramidam. Lovelyn, Maasyan ka iti bagim, Jared. Nagkutungkan. Di mo kumaurayan nga agsakit ka iti nadagsan, sakbay nga agbalaw ka. Panunutam tinasayaat a masakbayam. Lovelyn, Ijamon ti arak. Kat baliwam meten ti mangrugi. Para itinasayaat a masakbayam. sige, Lovelyn. Agyaman ak iti dayta na sa uma. Manipod ita. Agbalbaliwak maten. Katsapay ko mga roda. Taagtultuloy. Tinaragsak a pamilyayo kan ni Roger. Ditan papagayam, tinaggibusan, te seryetayo itaalawas, anapaulwan. Naipaidam, apammatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.